Bore da pawb, croeso i'r Ysgol Addysg a Datblygiad Dynol. Hughes dwi, pennaeth yr Ysgol Addysg. Dwi eisiau just siarad tipyn bach am yr ysgol yn y rhaglen da ni'n rhedeg yma. Bam yr Ysgol Addysg? Wel, mae Ysgol Addysg yn ysgol flaenllaw yn Cymru yn y maes addysg. Os ydych chi'n gweld ar Complete University Guide. Hefyd, da ni'n arwain yn y iaith Cymraeg, of course, ar gyfer ymchwil Cymraeg, ar gyfer dysgu Cymraeg. Bob un o'r rhaglen da ni'n rhedeg, fyddwch chi'n astudio trwy'r Cymraeg, trwy'r Saesneg neu y ddau. Ac y motto yr ysgol ydy dwi'n addysgu arweinwyr newydd yfory. Da ni'n rhedeg tair rhaglen radd yn yr ysgol hwn. Yr un ydy addysg cychwynnol Athro, caban ag A. Caban ag A ydy partneriaeth unigryw dros Cymru, wel dros Brydain, da ni'n meddwl. Partneriaeth rhwng Prifysgol Bangor, of course, Gwer, yr asiantaeth gwella'r ysgolion rhanbarthol, Ciri, sefydliad ymchwil addysg, ac of course yr ysgolion arweinol dros y rhanbarth Gogledd Cymru. Os ydych chi'n eisiau mwy o gwybodaeth am yr AGA caban, cysylltu ato ni. Yr ail rhaglen da ni'n rhedeg yma yn yr adran ydy astudiaeth plentynod ar ieuenctid. Os hoffech chi'n weithio mewn helpu neu ysbrydoli a cefnogi plant a pobl ifanc, ellai'r cwrs gael dyfodol yn y cwrs hwn. Os ydych chi'n eisiau weithio mewn therapi iaith neu weithio dros hawliau plant neu athrawon, cwrs unigryw ydy o. Fedrwch chi'n studio'r plentynod o'r tri safpwynt unigryw. Safpwynt seicolegol, safpwynt cymdeithasegol ac safpwynt addysgol hefyd. So, cwrs ardderchog ydy astudiaethau plentynod a ieuenctid. Trydydd rhaglen da ni'n rhedeg yn yr adran ydy dylunio cynnyrch. Os ydych chi'n eisiau weithio yn yr diwydiannau creadigol ac dod yn ôl i'r arloswyr dyfodol. Y cwrs ydy arwain yn Brydain dros y 5 mlynedd diwethaf ar y holiadau'r NSS, so cwrs ardderchog ydy ho. Mae cwrs yn canolbwyntio ac dylunio'r arlosi cymwysol. Felly, y cynnig ydy brifau a lleoliadau diwydiannol bwy yn bob blwyddyn. So, ydych chi'n medru gweithio efo cwmni a'r prosiect go iawn yn y cwmni yn blwyddyn 1, blwyddyn 2 a blwyddyn 3. A'r rhan fwy o'r myfyriwr ar y cwrs yn cael cynnig swydd cyn maen nhw'n offen yr radd yna. So, cwrs ardderchog. Os ydych chi'n cael mwy o gwybodaeth am y cwrs, cysylltu ato ni. So, felly, diolch yn fawr i glando arno fi. Gobeithio da ni'n cael chans i cyfarfod yn go iawn yn y blwyddyn nesaf ar croeso i'r ysgol. Diolch yn fawr iawn.